Tipisalema ya 30 We hosi, ndzi be u nga hlundzukanga, u ndzi tshinya u nga karihanga. Miseve ya wena yi ndzi tlhaveterile, u ndzi tshikelerile hi voko ra wena. Ndzi twa ku vava emirini wa mina hinkwawo. Vuvabyi byi ndzi pandzisa ni marhambu, hikuva ndzi tivangerile vukarhi bya wena hi leswi ndzi dyoheke. Milandzu ya mina yi tele ngopfu, ya ndzi khubumeta. Yi hundzuka ndzhwalo lowu ndzi hlulekaka ku wu rhwala. Swilondza swa mina swa nuhwa, swi huma vuvopfu hikwalaho ka vuphukuphuku bya mina. Ndzi tikeriwa ni ku tshikeleriwa ku tlula mpimo. Siku hinkwaro ndzi fambafamba ndzi ri eku rileni. Endzeni ka mina ku hisa ngopfu. Ndzi twa ku vava emirini wa mina hinkwawo. Matimba ya mina ma herile, a ndza ha koti nchumu. Ndzi le ku konyeni, mbilu ya mina yi karhateka ngopfu. We n'winyi wanga, u tiva hinkwaswo leswi ndzi swi navelaka. Ku konya ka mina wa ku twa. Mbilu ya mina yi ba hi ku hatlisa. Ndzi hela ntamu, ni mahlo ma mina a ma ha voni. Vanghana va mina, vona lava ndzi va rhandzaka, va ndzi tshikile ekhombyeni. Va ka hina na vona va ndzi fularhela. Lava va lavaka ku ndzi dlaya, va riya mintlhamu. Lava tsakelaka ku ndzi vavisa, va kanela swa ku ndzi lovisa. Siku hinkwaro va vulavula swo kanganyisa. Mina ndzi fana ni munhu wo fa tindleve, a ndzi twi nchumu. Ndzi fana ni mbeveve, a ndzi vulavuli. Hakunene ndzi fana ni munhu loyi a nga ha twiki nchumu, loyi a nga ha hlamuliki na van'wana. Kambe we hosi, ndzi ta langutela wena. Hi wena u nga ta hlamula, we Xikwembu n'winyi wanga. Xikhongolo xa mina hi lexi: u nga pfumeli leswaku lava tikurisaka va tsakisiwa hi ku khuguka ka mina. Sweswi ndzi le kusuhi ni ku wa. Switlhavi swa mina swa nyanya. Ndzi fihli ku homboloka ka mina. Ndzi ti vona nandzu hikwalaho ka swidyoho swa mina. Valala va mina va tsakile swinene, va ni matimba. Lava va ndzi vengaka mahala va tele. Lava ndzi tlheriselaka leswinene hi leswo biha, va lwa na mina hikuva ndzi tsakela ku endla leswo saseka. U nga ndzi fularheli we hosi, we Xikwembu xanga. U nga vi kule na mina. Hatlisa u ndzi lamulela, we n'winyi wanga, muponisi wa mina.